us xik sa' xyanqeb' a'an. A'an neke'xye, Wi ink'a' texpaab'anq, wi ink'a' te'q'axonq chaq sa' qayanq, moko te'kole'q ta. Chanchan a'an li kik'ule' chaq sa' li tiempo chaq a'an. Chanchan a'an li xk'ule' chaq, Wi ink'a' teek'ul li sirkusisyon, moko texkole'q ta, moko teeril ta ru li Dios. Chanchan chik a'an li xk'ule' li nak'ule' sa' qayanq anaqwan. Wankeb' li Iglesia Evangélica neke'xye, Laa'o tz'aqal tookole'q, laa'o tz'aqal aj paab'anel, xqapaab' li evangelio, xqapaab' li yo'yookil Dios. Aleluya, amén. Eb' laj Katol a'an toj maji' me'xik rik'ineb', me'raachinaheb', me'xulak chaq sa' rik'ineb'. A'aneb' aj che' yoseb' a'an. Meech'ik eerib' rik'ineb'. A'an neke', a'an neke'xye qe laa'o laj Católica. Kama' chi tz'aqal a'an li xk'ule' chaq sa' li tiempo chaq a'an. Aran ke'xwech'i rib' kama' kinaqak'ul anaqwan naqawech'i qib' puro k'apunaq kama' neke'xye laj evangelio. Chanki ru? Ma wank tab'i' jarub'aq Qawa' Dios? Noko'ok ajwi' chi xwech'inkil qib', noko'ok ajwi' chi xchoqinkil qib', kama' chi xe'xk'ul chaq a'an, mas teekuy inmaak komon naq yooqo chi k'oxlak chirix raatin Qawa' Dios ink'a' tooruuq xsumenkil li llamada. Chanchan chik a'an ke'xk'ul chaq sa'eb' li tiempo chaq a'an. Ut eb' li apóstol xe'xye ink'a' moko aajel ta ru teek'ul li sirkunsisyon. A'an xe'xye li apóstol, lix apóstol tz'aqal li Kristo Jesus. Ink'a' cha moko anjel ta ru teek'ul li sirkusisyon chixk'eheb'. Ka'ajwi' b'an naq chekolaq eerib' chiru li ko'b'eetak, li yumb'eetak, li tz'i'b'eetalil na'leb', kolomaq eerib' chiru a'an, wi teekol eerib', texkole'q. A'an xe'ye re. Pues kama' laj yal aj walao. Maak'a' naxye ma sa' Iglesia Católica wankat, pero laa'at moko yookat ta chi ko'b'eetak, moko yookat ta chi yumb'eetak, moko yookat ta chi majewank, moko yookat ta chi tik'ti'ik, moko yookat ta chi sowenak, wi yookat xkolb'al aawib' chiru a'in, pues us yookat xb'aanunkil. Tatkole'q, taawil ru li Dios. Moko toj anjel truuq tatq'axonq sa' li Bautist, sa' Jerusalem, sa' Menonit, sa' Asamblea de Dios, sa' Rosa de Sarón. Moko toj anjel truuq tatq'axoq aran re naq tatkole'q. Ink'a', ka'aj b'akil naq chekolaq aawib' chan raatin Dios chiru li ko'b'eetak, chiru li yumb'eetak, chiru li kalaak, chirix li kaqalik. Wi taakol aawib' chiru a'in, us yookex texkole'q. Pero wi qayehaq wi tatinq'axonq ta wi' sa' li Iglesia Evangélica, pero mare toj saj kinakil hob'ok, saj kinakil tz'eqtaanak, maak'a' inkuyum, saj kinakil kaqalik, nankaqali li was wiitz'in, nansuena li was wiitz'in, mare yookin ajwi' chi ko'b'eetak, yookin chi yumb'eetak, yookin xmuxb'al insumlajik, naraj naxye, ma tinkole'q? Ink'a', yal ta xinq'axon sa' li Iglesia Evangelia, yal ta ninye Gloria a Dios, yal ta ninye Amen, moko xb'aan ta li Amen, moko xb'aan ta Gloria a Dios tinkole'q, ink'a' ex komon. Moko rik'in ta a'an tookole'q. Wi tqakol b'an qib' chiru li ko'b'eetak, li yumb'eetak, li majewank, li tz'eqtaanank, li kalaak, chixjunil a'in, us texkole'q, chankeb' li apóstol. Moko anjel ta ru, chan. Moko aajel ta ru texq'axonq. Moko aajel ta ru teek'ul li sirkusisyon, chuxke re. A'an a'in tz'aqal li xnimal. Por eso xk'a'ru xye sa' xkab' raqal raatin Dios sa' li Apocalipsis, jun li aatin xye sa' xraqik, chan li Qawa' San Juan xchinb'atk'ik chan xwil naq li santil tenamit Jerusalén chan pero tz'aqal ch'ina-us naq yoo chi lemtz'unk chan wankeb' chaq kab'laju li ángel aran chan li Qawa' San Juan. Pues kama' naq ajwi' xyu'am laj paab'anel, maak'a' naxye ma laa'at aj Katool, ma laa'at aj Evangelio, ma laa'at aj Renovación, pero yookat chi xb'aanunkil naraj li Qawa' Dios, sa' xyaalal nakatwank, maajun nakach'e', maajun nakatoch', ink'a' yookat chi tik'ti'ik, ink'a' yookat chi majewank, ink'a' yookat chi tz'eqtaanank, ink'a' yookat chi ko'b'eetak, ink'a' yookat chi yumb'eetak, ink'a' yookat chi kalaak, pues tatlemtz'unq jo' xril Qawa' San Juan. Tlemtz'unq laayu'am jo' li ak' Jerusalén jo' xril Qawa' San Juan. Taalemtz'unq laayu'am at was wiitz'in. Pero neke'xye aran, aran chas sa' li verso 27 xye, Maak'a' k'a'ru muxb'il taa'ok chi sa' ab'i, sa' li santil na'ajej a'an, verso 26, aran taaq'axtesi li loq'al ut li xb'ihomal li xninqaleb' ru tenamit, chan. Maak'a' k'a'ru muxb'il taa'ok chi sa' chi moko eb' li neke'b'aanunk re li tz'i'b'eetal na'leb' malaj eb' laj tik'ti', ka'ajeb' b'an wi' li tz'iib'anb'il xk'ab'a'eb' sa' xhuhil li yu'am re li Karneer, ka'ajeb' ki a'an li te'kole'q chan li raatin li Qaawa' Dios. Ka'ajeb' ki a'an li te'kole'q chan li raatin li Qaawa', li jo'k'ihaleb' li tz'iib'anb'ileb' lix k'ab'a' sa' xhuhil li yu'am chan li raatin li Qaawa' Dios, ka'ajeb' ki a'an li te'kole'q. Ab'i. Maak'a' k'a'ru. naru te'ok aran chan, maak'a' naru muxb'il taa'ok chi sa' chan, chi moko eb' li neke'b'aanunk re li tz'i'b'eetalil na'leb'. B'ar wan li tz'i'b'eetalil na'leb' a'an? Xqab'i chaq xye chaq sa' li Hechos, ko'b'eetak, yumb'eetak, tik'ti'ik, majewank, tz'eqtaanank, kalaak, xkaqalinkil li qas qiitz'in, xyoob'ankil aatin chirix qas qiitz'in, xq'aab'ankil li qas qiitz'in, xb'aanunkil k'a'ruhaq mare moko xb'aanu li qas qiitz'in, a'an a'an wi kama'an li qayu'am, moko too'ok ta chi sa' li choxa. Chi moko eb' laj tik'ti' chanab'i chi us li masan nakakitik'ti'ik, kanab' li tik'ti'ik. Yatalaat aj Iglesia Evangélica, yata nakaye aleluya, gloria a Dios, amén. Pero wi laat aj tik'ti', maamin ako, maamin akwa, maamin tat-ok sa' choxa. Yatalaat aj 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 achk'iru aj Renovación Carismática, yata laa'in aj Katol, pero laa'in aj tik'ti'. Yata laa'in aj ch'olob'anel. Yookin chi xyalb'al inq'e ch'olob'ank chaq sa' jalan k'aleb'aal xyeeb'al raatin Dios, pero yookin chi tik'ti'ik, yookin chi ko'b'eetak, yookin chi yumb'eetak. Moko tinkole'q aj ta wi', porque chalk sa' li Apocablipsis, maajun junaq li nab'aanunk re li tz'i'b'eetal aj na'leb' taa'ok sa' li choxa chan, ka'ajeb' ki li saqeb' ru xyu'am chan, ka'ajeb' ki li tz'iib'anb'ileb' lix k'ab'a' sa' xhuhil li yu'am re li Karneer, Ka'ajeb' ki'an te'ok sa' choxa b'i'. Yatalin aj ch'olob'anel, yatalin ministro, yatalin misionero, yatalin aj tzolol tij, yatalin xjolomil qana', yatalin xjolomil li saaj, yatalin pastor, yatalin li diácono, yatalin li padre, pero wi yookin chi ko'b'eetak, yookin chi yumb'eetak, yookin xb'aanunkil li tz'i'b'eetal na'leb', yookin xmuxb'al linyu'am, laa'in aj tik'ti', pues moko tinkole'q aj ta wi'. Yata ch'ina'us ninb'ichank, yata ch'ina'us ninloq'onink. Yookin xb'aanunkil li ko'b'eetak yumb'eetak li tz'i'b'eetal na'leb' li kalaak chixjunil a'in, moko tinkole'q aj ta wi'. Meek'ojob' eeyos, qawa' Sebastián, ch'ina'us nach'olob'ank wa' ch'ina'us nach'olob'ank. Moko xmaak ta naq ch'ina'us ninch'olob'ank naq tinkole'q ex po'r. Ani kiraw linyu'am, mare yookin chi ko'b'eetak, mare yookin chi yumb'eetak, mare yookin chi kalak, mare yookin chi majewank, mare yookin chi tz'eqtaanank, mare yookin chi tik'ti'ik, mare yookin xch'olob'ankil aatin chirix li was wiitz'in, chirix li wech aj k'anjelil, pues ya moko tinkole'q aj ta wi', ya ta xinwulak chaq sa' k'aleb'aal, ya ta xinb'eeni chaq xjunik k'aleb'aal xyeeb'al raatin Qawa' Dios. Naxorb'ak saq'e nink'ul chaq pues, pero wi yookin xb'aanunkil maak'a' xtz'aq yookin. Nikinwulak sa' k'aleb'aal wan naq nintiqib' wib'. Natanank'e saqi kamiis chiwix, pero yookin chi tik'ti'ik, yookin chi majewank, yookin chi ko'b'eetak yumb'eetak, yookin chi kalaak. Maak'a' ajwi' chan li raatin li Qaawa' Dios, moko laa'in ta yookin chi yook re, tz'aqal laj k'oj xi ruq' sinxik. Laa'in tz'aqal li kinreek'asi xkomon ink'a' ninnaw chanru nakatweek'a laa'at, makatreek'asi laa'at ink'a' ninnaw. A'in jun toch'b'al yooq qe, ma laa'o aj k'anjel mink'a' laa'o aj k'anjel, ma laa'o aj paab'anel mink'a' laa'o aj paab'anel, jun eek'asink, jun yeqb'al yooq qe li raatin li Qaawa' Dios. Ah, laa'in toj wank ink'ulub' k'aru tinb'aanuhan, toj maji' ninja'ab' chaq inpeekem se' artal. Li xyook aawe naq toj wank aak'ulub' ink'a' kole'k taawaj b'i'. Ma yal taawileb' li neke'xik sa' artal te'taqe'q sa' choxa, ma ink'a' taawaj xik chirixeb'? Chawilaq neke'k'uluk kama' xe'k'uluk li qana'chin sa' li Familia Progresa. Yal neke'raj k'uluk chi junil neke'xk'ul seiscient li po neke'xt'ikiki rib' sa' bank. Yal naraj naxik chi junil. Li ink'a' x'el xk'ab'a' ra nareek'a. Pues kama'an ajwi' a'an sa' jun li kutan. A'an laa'in wan ink'ulub' maji' ninjab' chaq inpeekem sa' artal, pero junaq kab'ej te'taqe'q sa' choxa li ke'xjab' xpeekem sa' artal, jo' nakawataweb' hoon, jo' naraho' aach'ool, jo' nakatyaab'ak, jo' nakatyot'e'k hoon. Qaye tana chanchan tana jo' xye naq neke'xk'ul xtojb'aleb' laj trab'aaj sa' empresa sa' Palma, pero neke'xk'e jun li moma'tzol, kamanaqeb' taaka'an laj paab'anel. Pero wi yooko tz'aqal chi paab'ank maak'a' naxye ma sa' Katol wankat, ma sa' Evangelio wankat, ma sa' Renovación wankat, pero li xloq'al naq wankat jo' naraj li Dios, k'aru xe'xye li apóstol, moko toj anjel ta ru teek'ul li circuncisión chan. Li xloq'al b'an naq teekol eerib' chiru li tz'i'b'eetal na'leb', li komb'eetak, li yumb'eetak, wi teekol eerib' chiru a'in, pues us yookex texkole'q. Kaw ex was wiitz'in, ani kireek'asi jun ninye komon? Li ta ch'ina us ninch'olob'a. Ke ta wan intzolb'al chirix yal ta wan jarub'aq intítulo sa' wochoch, wan naab'al intzolb'al chirix raatin qaDios, wan jarub'aq inkarton, pero maawa ta nikinxkol intzolb'al hoon, moko hoon ta nikinxkol linkarton hoon, moko hoon ta nikinxkol a'an hoon. Li tkoloq a'an linyehom linb'aanuhom. Ch'ina wan wiib' oxib' inkarton sa' ochoch, moko hoon ta nikinxkol a'an wi ink'a' ch'olch'o linyu'am, laa'inin li yookin xyeeb'al eere. Chi yookin mare yookin chi tik'ti' jo' xinye, moko nikineenaw ta laa'in. Mare nintik'ti'ik, mare ninkob'eetak, mare ninyub'eetak, mare ninmajewank, mare nintz'eqtaanank, mare ninb'aanu chixjunil, moko tineenaw ta. Chi moko tatinnaw laa'at, li junjunq nareek'a rib' chanru naq b'an. Yal ta ch'ina'us inch'olob'ank, yal ta Ta wank intzolb'al chirix raatin li Dios, ta wank jarub'aq inkarton, ta wank intitulo, pero moko hoon ta nikinxkol anat po. Laa'in ch'ina wank 2-5 inch'ina karton chirix raatin li Dios, pero wi ink'a' tz'aqal ru yookin xb'aanunkil, moko hoon ta nikinxkol a'an hoon. Li te'ok aran chan sa' Apocalipsis, ka'ajeb' kichan li saqeb' ru xyu'am chan li tz'iib'anb'ileb' xk'ab'a'. Pues ki maak'a' taakak'ab'al jo' xinye kama' sa' li Familia Progres taawil, yatnakawataw raj k'uluk at por ink'a' x'el chaq aak'ab'a'. Yataawileb' te'xik te'xtus rib' sa' kamionet, papapapop xko' li kamionet xko'e chi k'uluk qana'chin, laa'at li por k'a x'el aak'ab'a', il xaq aawu, ra xaq aach'ool, ayos, joon ta xaq neke'xyal li awahoon. Ya il xaq aawu, pues kama' naq aj kijulaj kab'ej kikatqakurisi qayu'am, ya ilaj xaq iqu te'qil laj paab'anel te'ok xyaab'asi por listado Manuel, Ricardo, María, Víctor, Kimqex arin, pues ink'a' tyaab'asi qak'ab'a' ch'ina q'alq'o taqatel tookanaq aran sa' xxamlil li xb'alb'a tooxiki. Jo'kan naq kixye sa' Santil Evangelio, wi ink'a' nekepaab' linchaq'rab' chan qawa' Jesús, pues maak'a' nekex'ok wi'. Tz'aqal direct xye xye qawa' Jesús. Li nikineera chan nekeera linyuwa' chan li qawa' Jesús. A'an xye li Santil Evangelio. 2-5 naqatzol chirix raatin qawa' Dios, taqatiq ru li qak'anjel anaqwan ex komon, yooko chixninq'ehinkil li raatin li Qaawa' Dios. B'antiox aawe nikinaawab'i, b'antiox aawe naqatzol li qana'leb' chirix raatin Qawa' Dios. Yooko chixninq'ehinkil li raatin li Qaawa', xqab'il oxib' raqal raatin li Dios li tome'q sa' li kutan wulaj domingo, ut anaqwan naqatijoni li qapaab'aal sa' komonil chi jo'ka'in.